Zomwe zinachitika ku Zomba kumene kuti wa polisi anakwiya ndi kupitano ku maofesi a MEC kukapanga demand kunena kuti ampatse ndalama zake, ndalama zimene anazigwirira ntchito nthawi yachisankho apo ayenda kuti alandako zinthu kumeneko. Kumene kudzapezeka yayi kulephera anangozulatu kompyuta munthu kunyamula ndi kupita nayo kompyuta imeneyi pokhapokha mudzabweze zanga mpameneno chani ndidzopatseni kompyuta imeneyi. Kunavuta kwambiri kwekwesana iyayi tikambirana palibe zimenezo pamene mpaka na polisi ena anabwera pamenepopo kuzalowerera kuti tifotokoze motere nkhani imeneyi kuti tiyitsatire bwinobwino. Ku Zomba kuli wa polisi wina yemwe amatchedwa kunena kuti no Sub Inspector Teddy Jumbe. A Teddy Jumbe iwowa ngati wa polisi anapangidwa deployed nthawi ija yachisankho kuti akayang'anire chisankho mu limodzi la madera a mu dziko lino malinga ndi mmene zimayendera kukapereka chitetezo kumene kuja. Mkulu anakagwira ntchito mu September muja ndikumadikira zonoti ndalama zake zituluka chani mwina zituluka mu October sizinatuluke apa mpaka analowa November. Chochitika nchani ndalama ameki simukutulutsa vuto ndi chani? Tagwira ntchito simutipasa malipiro. Mkulu amene wakhala akuvutitsa kumeneko ndalama zangazo ndikutani ndikuzifuna sitinakagwire ntchito yaulere takupasa nthawi yakukwanira kuti mwina mwake mupanga longosole zinthu simukupanga ndanapitano ku maofesi a MEC ku Zomba komweko. Nanga si MEC ija ndakuti kwenera khalibe ndi maofesi maboma osiyanasiyana. Ndanapita ku MEC ya ku Zomba kumene. Ukafika kumene kuja kunalibenso zokambirana. Ndikungofuna mundipatse ndalama zanga apo ayi ndikuti panopa sitisiyanapo bwino yani. Ndekuja kunali iyayi tadikirani kayeni tiyeso kukambirana motere mwali iyayi ndalama zanga ndikuzifuna sindingagwire ntchito ndikumangodikira nthawi yonseyi mapeto ake mupeze kuti ndalama zija mwinaso zinatuluka inu mwaziponderera kwina kwake ndalama zija inosatani osazazilandiranso zimenezo ayi ndikufuna ndalama zanga. Ndetu Jumbe amene Teddy Jumbe anavutana nawo anthu kumene kuja kuvutana nawo makomishonala atepanga banja anota simakaniko ndipasa ndalama awapa ndiye ndikutani ndikuzula kompyuta. Zulani tu kompyuta pamene paja inyamuleni ndikupita nayo basi imeneyi awapa ndikayinyamula zonchi ndiye kuti ndizayibweze kompyuta imeneyi inuyo mukuyenera muzandipase zanga. Mukazandipasa zanga kompyuta imeneyi muzatenga. Ndiye muziwuza kuti makompyuta akumene kuti amakhala ndiye kuti ndi madetail osiyanasiyana mayina anthu chani zakaundulo za vote imene zinayendera mu database chani zonsezo kuti zikakhala zili m'manja mwake pamenepo wayilanda kompyuta ija iyayi chani ndiwolewole kulimbana pamene paja kompyuta iyi sindikuyibweza. Kompyuta iyi pokhapokha inuyo ndalama zanga mutani mundipatse zomwe ndikufuna si zambiri zanga zimene tidawerengerana ntchito imene ndakagwira malinga ndi mgwirizano ndipatseni ndalama zanga ndakupasani nthawi yorani yotalika kwambiri simukulongosola basi lunyamulani kompyuta ija. Pamene kunapezeka nkhani ija anotapa ndeyivuta kwambiri uyo akanyamuka ndi kompyuta kumapita asananyamuke kuimbira foni a DC akumeneko kwa Lenghard Chavula DC wakuchani waku Zomba ameneyo. Napezeka zoti no achavula atayimva nkhani kuimbira foni ku polisi akuluakulu kumeneko ti munthu wanu tuku Teddy Chavula Sub Inspector wapita kumega akavuta afuna ndalama zake nde mpaka na kumene kuli mapokoso mpaka walandako kompyuta. Tathamangani kumene kuja pamene no apolisi anatumizidwa kumene kuja anzake kuthamanga kukafika kumene kuja kukhile bwana bro take it easy tikudziwa zonoti no ndalama sizinatuluke ndikuina feso sizinatulukire nditosefe komano take it easy cool down kaye tapumani kaye dekhani kaye tikambirani kompyuta iyani isi bazo pamene azabizotero amulanda kompyuta ija ndikuyisiya kumene kuja ndikonyamula wautali nkhalimoro kumapita naye aya zitavuta kumene kuja akambirana anakuonera kuti napapa aona kuti chitsogolo chake chikhala motani kachitsogolo chake nchonoti amulange kaya Sub Inspector Teddy Jumbe kachitsogolo chake akatanthauza chani koma kuti chitsogolo cha nkhani aona kuti chikhala motani kapena mwina kunthandiza kuti alandire ndalama zake. Komano ndifunso limodzi pano kodi zimene wapanga Sub Inspector Teddy Jumbe walakwitsa waphwanya lamulo lina lililonse?
ine ndikuona ngati mkulu amene sanalakwitse. Amangofuna ndalama zake zimanagwirira ntchito, osati kukaba kapena kukazunguza sanamenyeko munthu. Ndalama zanga ndipatseni, mukulephera ndipatsa ndalama iti ndeti pange zonena kuti ndikukakamizeni kuti mutipatse ndalama ndiye nditenga kompyuta ngati no chikole. Inu mukadzandipatsa ndalama ine ndizatani ndizakubwezerani kompyuta. Sana ndoti ndikatenga kompyuta ndikayigulitsa ayi. Komanso munthu ameneyi ndalamazo tikuti anachita kugwirira ntchito yekha. Chikuchitika ndi chani ku Mexico? Ndikukhulupirira zonena kuti ndi apolisi ambiri ndi maofesa ena osiyana-siyana amene ndalama zawo sizinatuluke. Tidzifunse kuti kodi ndalamazo ndi zoona kuti kuboma kulibe kapena ndalamazo zinatuluka? Koma zitatuluka ena ake anazikhalirira chifukwa ndi kuti zimathanso kumakhala yoncho. Ndiye akakhala anthu ake ogona pamuziko ndalama zidzabwera kongo adulirako pang'ono kwapasa ndalama zinazo azitenga basi kuzidya. Sizikuyenera ziziyenda yoncho. Anthu anagwira ntchito yawo, anatumikira dziko, ntchito imene ijayi, anakapeka chitetezo, kanali mamonita ake, anali machani malinga ndi mgwirizano. Ndalama zawo akuyenera apatsidwe. Osataziraso kumavutikira ndalama anazigwirira ntchito azivutikira miyezi ikupita. Tsopano kompano tikhala tikuyiwala za chisankhozi. Tikayiwala ndiye kuti zinthu zazabwerereka. Ndalama zija ena akalemererapo sizikuyenera ziziyenda choncho. Ndi ku Mexico department imene imayang'ana zokhuzana ndi kupereka ndalama kwa magayi amenewa apaseni ndalama zawo anthu samapanga choncho yayi. Boma linakupasani ndalama nthawi imeneja ndalama izi mukufunikira mugwiritse ntchito chisankho ndalama zingati mwakumaku ndalama zanu izi ndalama zinaperekedwa. Ngati sizikukwanira pitaninso ni kuboma mukapemphe apatu pali ma shortage awa ndi awa anthu apasidwe ndalama zawo. Chifukwa anthu akamafika malevel amenewa ndi chifukwa chonena kuti mavuto ndiye kuti no akuchulukirabe. Kuona zingongole zimene ali zimakatapira nangana ku school chakudya chani school fees angale zonsezo ti pali ndalama yanga pakuti kumasango ndeti panga bali ndingopita kumene kuchaka. Ine ndikuona ngati mkulu amene iru sanalakwitse ndipo pasakhale zomupatsa chilango iyayi kumene ndikulakwitsa osalekeza kumpatsa chilango china chilichonse. Palibe lamulo limene waphwanya mkulu amene iyi amakangofuna ndalama zake. Ngati kungakhale chitsogolo cha nkhani ndikungomuthandizira kuti ndalama zakezo zituluke basi. Chifukwa mwampatsa ndalama zake sazapita konse kumene. Koma mwazo kuti mwalephera kumpatsa ndalama zake ndikuwuzani mkulu amene azapita ngati analimba tewita azapita konse kumene wawo azakatenga ndithu china chake mpaka na ndalama zake zitani zibwezedwe. Ndipo ase iweyo Subinspector Teddy Jumbe sunalakwitse yayi. Stand for your money, you worked for it. Sukapempha ayi ndalama zonagwirira ntchito. Inu mukuona bwanji nkhani imeneyi? Ngati muli ndi maganizo ayikeni mu comment section koma kwayika molemetsa maganizo anzathu. Kwa amene sitinapange subscribe tipangeni subscribe ku channel ya Malawi Trends TV kuti nkhani zobwereza pano zikufikani mosavuta. Akuti